O Ben, sdim siwr beth a Gêm Gyfeillgar oedd y neges gan Craig Bellamy cyn heno. Oedd hi digon tanllyd mas yna ar y degau yn erbyn Canada? Oedd, ond dyna beth dyn ni eisiau dod i'r gêm ac chi'n gallu gweld pan mae tîm fel yna yn arosi pethau neu chwarae gêm fel gêm competitif yn Gêm Gyfeillgar. Credu ni'n gwneud yn job hyn ond annog eisiau colli. Faint i'ch chi'n credu chi am elwa o heno wrth ystyried y gemau sydd i ddod yn erbyn Lloegr a wedyn ni Gwlad Belg? Mae lot o ni dysgu o heno yn credu oedd e'n gêm galed yn erbyn tîm dda ac mae'r bois i gyd wedi dysgu wers yn credu. Jyst yn gyflym, 5 chwaraewr yn wario heno, oedd naill un ar 20 neu'n iau, fel un o'r chwaraewyr fwyaf profiadol. Oedd e'n teimlo falle bod ti falle'n meithrin rhai o'r ifanc a gret i weld nhw'n cael cyfle heno yn erbyn Canada. Mae fe'n gret i weld bois ifanc, fel ni wedi dweud, bod pan bydd y siansys yn dod, maen nhw'n gallu wario dros ni ac mae gemau yn erbyn tîm fel Canada heno yn mynd i helpu ni mewn y gemau anodd sydd i ddod. Ben, diolch yn fawr. Diolch.